Ini guys, kita punya kenari paun baru dapat guys, masih muda banget nih. Kita akan gunakan produk ini, soalnya lagi viral nih, harganya juga cuma 10 ribuan guys. Kalau mau langsung cek pada di bawah guys. Cara penggunaan cuma ditereskan aja guys. Penggunaan simpel ditereskan guys. Pokoknya guys, kalau mau langsung cek pada di bawah, harganya cuma 10 ribuan guys.